lixesha elingakanani singathandani Ndiyabuza uthele nje ngathi ngumuntu omdala icacile umdala lejona ngumuntu omdala sifuna loo nibuyela nostana kakhulu umntwana eqalele uJohn hayi mina qale ngeCovid ngo-2020 nohlukana nini hayi kanti nibuyelele nini kodwa nimthande enjalo nje nimthande enjalo nje uyabakumandi kubhuti ufuna ubani nazo izidingo ziyami akusoke ndiyakuthanda metheni kodwa yambona mansemhle hayi ndisoma sibothuka thathe sam ayithandi Tami awumthandi ngalusta so uthanda ngalutshintsha imiqondo sinefustelo ungithengele nesiniphi umuntu wami lo Chini. oh wathwapha ke tshanga ifotiwe le nhloko iright nabe yathikiwe ngamanumbi iright ayibezizibuzela but therefore irresponsibility noba ngayintoni mna ndimthande nje as long besaphila uphefumle into ethethayo sonibuyelele nini ke ngoku sazohlukana kuqala ngabantu nje babebangela basohlukane ngobani so ngokuqala kutheni usibuza ngokuqala inyuza umlenze umzumkhuluna siyafotwa pha uphambene ufoto ngibani amane ubhitu nje ungafota nawe umntu nje abafilimu bayenzeka jonga kuyafotwa thina I believe into zika-YouTube mane into endizibona eTikTok into ezibona efoni into endiyidelivayo fiyete into endiyibona eTV hawu sisidingo sakulanda wenu engcobo sidingo sasengcobo so ke ngoncaba ungwasebhishoni uphethela ngantoni hayi bonada kukolokshama akhona ekuthiwa akhona ekuthiwa ngabantu abafundileyo so what anasikolo andiyitsho uba unasikolo so nguwe lo ntuzisayo hayi nakustela siyayenza kandigalelele mnqabashi dosini kandigalele ibrand ubaby ngacela ugalele mnqathi emnqabashi uphila njalo life yakho mayindithini ke ngoku obvious okay ngandigalele mntu